Абу Мансур бохуш волу саг дӀа а кхелхина, цунна кӀантана гина и гӀенахь. Иза мичахь дуьйцу хьуна аьлча, иза Къуръан муфассиро дуьйцу, иза, тӀаккха Рухьул Баян чохь дуьйцу иза, Дала Къуръан чохь мискъала зарратал аша дина долуш долу дика хӀума дойур ма дац ша бохуш долу оцу дашна дуьхьал уллехь далош ду иза и къамел. Абу Мансур дӀакхелхинчул тӀаьхьа гӀенах вайна цунна шен кӀантана. ХӀун дира хьох Дала аьлла хаьттира цо шен дега. ХӀун дира хьох Дала, хӀай сан да? Дала хаьттира шега, элира цо, хӀун дина ахь, хӀай Абу Мансур, шена дуьхьал ван, муьлха Ӏамал йина ахь аьлла хаьттира шега. Ша элира цуьнга, везан Дела, ша 70 хьажал дина ша. 70 гӀазотехь хилла ша. 12000 дату ахча сагӀина а делла ша. Оцу юккъахьа и яла ца езаш йолу Ӏамал а елла, и Ӏамал къобал хилла яц хьан, элира шега Дала. И Ӏамал къобал ца хиллехь, хӀаллакьхилчарех хилира ша, элира ша. Оцу Абу Мансурс аьлла иза. Цу меттехь элира Дала: «ХӀай Абу Мансур, шен комаьршаллех, шен сийлаллех ма дац хьуна хьо санна волуш волу лай хӀаллаквар. Цхьана дийнахь дагадогӀий хьуна новкъа хьан вогӀуша, нахана, бусулба нахана новкъарло еш, вон хьожа еш, новкъахь Ӏуьллуш йолу вон хьожа еш йолу хӀума ахь дӀаяьккхина, дагадогӀу шена. И бахьана долуш ша декъала ви-кх хьо, элира Дала. И бахьана долуш ша гечди-кх хьуна, и бахьана долуш ша къинхетам би-кх хьох», элира.